dong. Lah, utang yang mana lu? Tadi gue udah titipin. Gimana ya? Lah, bukannya udah ya? Sabar! Ih. Yang orang sumpah. Ini aja baru bilang temen lo. Kemarin yang mudasi. Ya, musuh dalam selimut. No, minta no sama dia no. Nggak apa-apa gua sih. Besok ya, gua bayar. Ntar gue belum mandi. Nih, gue bayar tuh. Berapa?